Monga mudziwa sabata zapitazi kunali nkhani kuno yonena kuti choyamba akuti ndikudwala ndi pakoma. Kenaka anangoti ati mmalize ndi wafa. Mukukumbukira ndifuna ndikukumbutseni kuti 2004 pamene ndimabwera pa mpando umenewu anthu amafa ndi njala. Anthu pamene pano anthu akanakhala ali kumadimaki ali pa mzere wa dimaki. Njala yonse ija ndinayitetsa ine. Komanso titafufuza kuti chifukwa chani njala ikuteri, naona kuti vuto lalikulu kwambiri ndi fetereza amene anali odula kwambiri. Ndinaganiza zotsitsa mtengo wa fetereza, ndiye tinatsitsa kuyambira pamenepo, kuyambira 2005 mudziko muno simunakhala njala imene imachitira kale mpaka pano. Komanso mukukumbukira kuti 2004 anthu timalakatika kapena ngati nchenche ndine choncho, anthu amafa chifukwa cha muliri wa AIDS. Tsiku lililonse mbanja lililonse munali maliro. Timapita kumanda kuja kuchita line queue mukudziwa zimene zozo. Kodi munayamba mwakhala pansi ena inu makamaka otsutsa boma, munayamba kukhala pansi kuti kodi chinachitika ndi chiyani kuti zimene zazithe? Muyesa zinangotha zokha? Zinangotha zokha? Ndinalamula ine kuti khaya zidule bwanji ARV izipezeka kwa anthu mwaulere. Misewu ndifuna ndikukumbuseni mulilongwe momwe muno misewu inali yonchija. Mukukumbukira kuti nthawi zina mabasi ochokera ku Blantyre opita ku Blantyre timapewa dedza ndi chifukwa cha maenjini ali kumene kuti mazera kusalima. Mukumbukira zimenezo? Masiku ano mukuzera kusalima zinangochitika mwaokha popanda wina wache kuchitapo kanthu. Nanga nsewu wochokera ku Balaka kupita kusalima, mukumbukira kuti nthawi yonse nthawi ya dzinja msewu umenewu matsekedwe chifukwa kunali milatho yosadalirika. Ndinamangisa milatho imeneyi. Nanga njanje pa Rivers Bridge anamanga ndilaka. Ndifuna muzindikire zona. Now kunoko nsewu ochokera pa Mponera kupita ku Nchisi tinamanga. Nsewu ochokera pa Kamphata kupita ku Nkhoma Mission tinamanga. Anthu amamwalira pamene paja kuchokera pa Mphata kukafika ku Nkhoma mamwalira. Zonse zija mnene kuti inu otsutsa boma simukuziona. Nanga nsewu wochokera kukaronga kupita kuchitipa. Anzatu akhala akunena ifeyo tinasiya kunena tinati tikumanga chaka chamawa nsewu umene tikutsegula. Ndiye mukatero sitinachita chitukuko. Ndikungochita timene kuti ndikukumbuseni chifukwa akujene otsutsa boma simukuchita chilungamo. Sinikunena kuti musamatsutse ayi mukhoza kutsutsa koma mudziona zinthu zimene ziyendera. Okay. Nanga nyumba ya malamulo sinamange nyumba ya malamulo. Nyumba imene jandi number 1 musadiki mose mulibe yonga ngati imeneyi. Panopo tikumanga Malawi University of Science and Technology. Ndifuna ngatena nimufuna kupita kumene kujako ndikulora mukaone zimene zachitika. Tinachita launch pa 9 April. Chaka sichinathe tapita mukaone zimene zili kumeneko. Zonsezi ndi chitukuko.
ya Foreign Affairs amene mnali otsogolera nthumwi zimene zinapita ku maiko angapo kunja, Regional Governor, Honorable Minister of Energy and Mining, Director for Women, my own region, Director for Youth, Honorable Marima. Ma MP once amene mabwera pano kupatulule mwa national organizing amanda mambo Bingu oye mwachidule ulendundu wa utali akhala ntchito sikulu ayenera akapume komanso akagwire ntchito zina koma atichitira ulemu kuti asanachoke anataka kulankhuleni sipabwino pamenepo. Nonse ndimino kwambiri ine ife tikuthokoza kwambiri kuti mwatilandira a regional governor, a campaign director, a secretary general, nduna nzanga onse, a spokesperson, a president, a deputy minister, ndonse muli pano ife tikusangala kwambiri. Ndo unaiwa utali ndionso ndiye tatopa kwambiri koma ndikune kuti ulendo unaenda bwino.